Mae'n hyfryd cael bod yn ôl yma yn y Crwys. Mae Crwys yn golygu llawer iawn i fi a'r teulu. Ac dwi'n hynod diolchgar i chi am y gwahoddiad. Os gwni jyst plygu pen. O dad yn deulu dedwydd y deiwn a diolch o'r newydd canswll law, y daw pob dydd ein lluniaeth a'n llawenydd. Ac yn ein haddoliad heddiw, helpa ni i gyfri fe'n nidithion ac i roi diolch i ti. Llanw ein cylonau ag ysbryd diolchgar, ac ysbryd addoli, mewn prydferthwch sanctaidd mwyn Iesu Grist. Rhys, mae'n debyg, sy'n mynd i ddyroddi yr emyn gyntaf. Croeso Rhys. Rhif yr emyn 228. Dad, dy gariad yn glir ddisgleiria. Trech na'r tywyllwch yn glir ddisgleiria. Iesu goleini'r byd cofian unau. Ti yw'r gwir a'n rhyddaon cydwynau. Grist clyw ein creu, goleia ni. Air disglau'r Duw, dyro dolau i Gymru heddiw. Tyrd ysbryd glân, rhwyd y dan i ni. Rhed afon gras, tein a gariad ar draws y gwledydd. Dyrod o air a goleini a ffydd. Rhif yr emyn 228. Diolch yn fawr.
Mae heddiw yn ddiwrnod sbesial, oherwydd mae hi'n gwyl Alban Elfed, neu cyhydnos yr Hydref, yr Equinox. Ac ar y radio bore yma, ni'n clywed bod unigolion yn troi fyny yn Stonehenge yn barod i ddathlu yr wyl yma. Diwrnod pryd mae 12 awr o dywyllwch a 12 awr o leini. A mae hynny'n digwydd am 20 munud wedi 1 amser cinio heddiw. Pryd mae'r haul yn symud o hemisffer y gogledd i hemisffer y de. A da ni yn dechrau yr Hydref, a mae pawb i'r de yn dechrau yr ha. Ac yn draddodiadol, mae heddiw ddiwrnod o ddiolchgarwch yn hemisffer y gogledd. Os drychwch chi'n China, Vietnam a gwledydd y dwyrain, mae yna ddathliadau mawr yn digwydd heddiw. Fel oedd pethau yn Dyffryn Clwyd, ges i ngeni yn Dyffryn Clwyd, ac oedd wythnos wedi y diwrnod arbennig yma yn ddyddiad i ni ddechrau gwarfodydd diolchgarwch yng Nghlwyd. Mae'n wahanol yng Ngwynedd. Mae nhw yn mynd at dillun pawb yng nghanol Hydref. Ac o sylwi ar eich gwasanaethau chi dros yr wythnosau diwethaf, o'n i'n sylwi bod gweinyddigion wedi cael dylanwad mawr arna chi, ac mae yng nghanol Hydref da chi'n dathlu eich diolchgarwch. Wel, bydda i yn dechrau y broses ddiolchgarwch ychydig yn y gwasanaeth yma heddiw. Dwi am ddechrau drwy ddarllen o'r salmau. Rwyt yn gyfalu am y ddeiar ac yn ei dyfrhau. Gwneithos ti'n doreithiog iawn. Yma afon diwn llawn o ddŵr, darperais diddynt yd. Fel hyn y rwyt yn trefnu ar ei chyfer, dyfrhau ei rhychau, gwastatau ei chefnau, ei mwydo a chawodydd a bendithio'r chnwd. Yr rwyt yn croni'r flwyddyn a thaioni, ac y mae dy lwybrau'n diferu gan fraster. Mae porfeydd yr anialdir yn diferu, a'r bryniau wedi gwersygu a llawenydd. Mae'r dolydd wedi gwisgo a defed, a'r dyffrynoedd wedi gorchuddio ac yd. Maent yn bloeddio ac yn gorfoleddu. Bloeddiwch mewn gorfoledd i ddiw yr holl ddeiar. Canwch ei agoniant a'i enw. Reit, y plant, pwy sy'n am ddod mlaen i ddeud adnod bore yma. A dwi'n mynd i ofyn am help pawb o'r plant nes ymlaen, oce? Right off. Come on then. Waw, dwi'n special i gael adnod i'n ti. Fflir. Fantastic, reit. Ti am ddweud stori ac adnod i mi no? Dyw cariad yw. Dyw cariad yw, oes dim angen dim byd mwy. Ista fan yw. Da chi am ddod ista y fama fo fi, dos ddim angen chi ddweud adnod, ond chi helpu fi nes mlaen. Diolch. Na ni, gret, ti di mama, ti di ista fama. Gret, ti di denw di? Reit, waw, mae yna 3-4 arall yn dod. Waw. Na ni, ista fe mi lawr yma. A mae bod wythnos emosiynol iawn i lawer o hwnna'n wythnos yma. Ni sy'n riant ac yn daid yn ein. Oherwydd i fi, mae'r wyr cyntaf wedi mynd i'r coleg wythnos yma. A dwi'n gwybod bod Thomas methu bod yma bore yma oherwydd bod i ferch yn mynd i'r brifysgol. A mae newid byd, a mae'n siŵr bod chi wedi newid, rhain a'ch wedi newid dosbarth yr ysgol a i bethau felly ac athrawon newid. So mae yna rhywbeth o fyd o newid yn digwydd o'n cwmpas ni. A mae wedi bod yn wythnos galed i ni, achos mae
adael i'r plant na fynd i'r coleg yn rhyw fath o straen emosiynol gyda e. Ac o'n i'n dechrau meddwl cyn o fynd, Archie yn mynd i'r coleg, be sy'n ei roed iddo fo. Ac dyma fi'n meddwl am hwn. Chi wedi gweld hein o'ch? Doliau ydy'r hein o Rwsia. Ac eis i hwn, pan o'n i'n fyfyriwr yn Moscow. A mae hwn yn anreg i fi ddod adra. Ond be oedd hein, whoops, yn wreiddiol. So un o fewn llall. Whoops. Mae'n arall o fanna. Di hwnna'n dod yndi? Mae'n un arall o fanna. Un bach. Be oedd hei, llawer dydd, oedd lluniau o aelodau y teulu. Erbyn hyn, mae yna luniau o wleidyddion a rhyw ddoliau ac yn y blaen. Ond achos greiddiol hei, oedd i gael cofnod o nain a taid a plant bach fel chi'n tyfu fyny, a fydda yr rhieni yn gwneud lluniau ar hein. Ac wedyn pan fydda plant yn dod i adael i fynd i'r coleg neu lle bynnag, fydden nhw yn rhoi hein iddyn nhw, a fydden nhw yn mynd efo nhw ac yn agor nhw fyna, a pan fydden nhw'n teimlo chydig bach o hireth, fydden nhw'n edrych ar llun o taid y nain neu o aelodau eraill o'r teulu. Ac gwrs, a hyn cyn cameras, erbyn hyn, mae pawb yn cymryd lluniau, o hwyl gweld rhywun yn cymryd lluniau fan o gamera. Ac o'r bobl, wrth gwrs, yn gwneud portreadau o bobl. A wythnos yma, wnes i'n Llundain yn y fan Gogh, arddangosfa fan Gogh. A mae hwnnw yn enwog am ddechrau gwneud llun o fo hi, a hwnna i ti. A un arall, hwnna i ti. A hwnna i ti. A hon, o hwnna i ti. Ac un arall o hwn i ti. Mae'r lle yn llawn o luniau o ffigurau oedd yn bwysig i'r arweinydd. Ac dyna sydd oedd o yn cofio am pwy oedd Mrs Jones yn ei ffordd, neu pwy oedd y ffarmwr lleol, neu pwy oedd yr boesau lleol. A fydda y lluniau yma yn cael ei dangos wedyn ym mhob man. Mae'r arngosfa yn Llundain, os chi'n cael cyfle yn y Llundain, ewch i weld e, mae yna anhygol. A dyn, oedd hyn i gyd yn dylanwadu yna i, hwn, a hyn, a chmod be nes i wneud yn diwedd i Archie cyn o fynd i'r coleg, roedd llun ohono fo, ar ddwrnod i fedyddio, yn Crwys, gan yn had, oedd yn digwydd bod yn pregethu yn Crwys, y sil bedyddwyd Archie. A mae yna lun o Archie a'n had a mam, a Margaret a finna, achos fo oedd y ciw cyntaf, ar ddwrnod i fedyddio yn y hen gafel Crwys. A felly, mae gen i fo lun efo fo ar y wal, gan bod fi wedi mynd â fo dydd Sadwrn diwetha i y coleg, ar y wal mae'r llun yna sydd gobeithio yn mynd i atgoffa o lle mae wedi dod, pwy oedd i daid a nain a pwy oedd i fam ei dad yn y blaen. Just fel oedd Van Gogh yn neud, neu fel oedden nhw'n gwneud yn Rwsia a gwledydd eraill. A da chi yn mynd i'r ysgol sy'n nawr, ond dwi'n mynd i ofyn cymwynas, achos nes i brynu rhain i dosbarthu i aelodau cynulleidfa Crwys bore yma, achos o'n i'n meddwl bod y lluniau mor arbennig am Medi ar hynna i'r cefn yma'n cwrdd a rhoi un i bawb. Dwi'n credu bod yna tua digon ohonyn nhw. Oherwydd,
Am rhaglen am yr arddangos arbennig yma, mae yna gyda llaw tan mis Chwefror. Mae yna sôn mawr am ochr ysbrydol fan Gogh. Ac fel oedd o wedi cael ei symbolu i greu y delweddau anhygol sydd yno. Mae yna 61 o luniau. Dosbarthan o fanna hefyd bydd. Ac ar ddiwrnod diolchgarwch pobl Crwyd a finna, o'n i'n meddwl y bydda hi'n buddiol cael lluniau o dirwedd de Ffrainc ac y ffordd y mae o wedi mynd ati i ddathlu prydferthwch a harddwch a creadigaeth Duw. Diolch o galon chi a pob lwc yn yr ysgol sydd. Diolch yn fawr. Edrych ar y lluniau yma. Mae'r rhai yna chi wedi cael rhai o'r tŷ melyn. Hwn oedd y stiwdio. Defnyddio Van Gogh i greu y lluniau yma. Ac fe gorwyd hwnnw wythnos yma yn 1888. Mae yna ddathliadau arbennig yn digwydd bod. Y diwrnod o'n i yna i nodi agor y stiwdio greodd y hyn i gyd. A mae'r rhai yna chi wedi cael lluniau o flodau. Oedd flodau yn ffordd pwysig gan Van Gogh o ddangos i greadigrwydd Dduw ac o brydferthwch natur. Mae'r rhai o'na chi wedi cael llun o'r hylw. Ac wrth esbonio llun yna, mae yna ffigwr a mae'r haul mawr neu lleiad mawr tu ôl iddo fo wrth iddo fo fod yn haid. Mae yna ddarn yna sy'n sôn am sut oedd Van Gogh wedi derbyn mai Duw oedd creawdwr pob peth. Ac bod yna symboliaeth crefyddol Cristnogol cryf i llawer iawn o'r lluniau y mae o wedi wneud. I gofio chi bod o wedi gwneud hyn i gyd mewn cyfnod byr o 2 mlynedd. Ac wedyn, yn anffodus fe gosod ei fywyd ar ddiwedd y cyfnod yna. Dyna yw greadigrwydd anhygol. Ac y ffaith bod o'n mynd i de Ffrainc ac oedd o'n parchu y ffaith bod Duw wedi creu y tirwedd, y blodau, yr anifeiliaid oedd o yn ceisio ddadwchuddio yn y lluniau arbennig yma. Mae'n mynd i ganu yr enw nesaf. 1, 4, 1. Duw a wnaeth y byd.
Wrth i'r tymhorau newid, mae yna gyffro mawr ymysg cymdeithasau. Mae'n siŵr bod chi, o'n i'n clywed chi'n cyhoeddi bod yna nifer o gwarfodydd ac yn y blaen. Mae yna cymdeithasau ar draws Cymru yn datguddio rhaglenni ac yn y blaen. Ac pawb yn meddwl am ryw ffordd gwahanol, wrach newydd o wneud pethau. Ac o'n i'n sylwi, o'n i yn capel Ministry yn ddiweddar, ac oedd yr aelodau yn fanno wedi cael eu siarsio gan yr gweinidog i greu fersiynau gwahanol o weddi'r arglwydd am y tymor yma. Ac dyma ymgais un o'r teuluoedd hynny, sef Owen, Cadog, Tegid, Catrin ac Owen. Ac allwn ni blygu pen, ac ar ôl i mi ddarllen y fersiwn gwahanol, yna wnawn ni gyd ddweud y fersiwn arferol. Felly gweddiwn. Ein tad sydd ym mhob man. Mae dy enw yn arbennig iawn, a dy waith hefyd. Gad i ni fyw yn dda dros y byd i gyd, fel yn y nefoedd. Helpa ni fod yn dda bob dydd. Maddau ni am y pethau drwg a wnawn, a byddwn y maddau i'n gilydd hefyd. Cadwa di ni rhag dal dig, a bod yn gas a hunanol. Ti bia popeth, a byddwn yn dy helpu i gadw'r byd yn saff a diogel. Amen. Ein tad, yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiad enw. Deled deyrnas. Felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni Yr emyn nesaf ydy emyn Rhys Nicholas. Emyn 2, 2, 2. Tyrd atom ni o greo'r pob goleuni. Amen.
Yn atgoffa fi am ryw wasanaeth ddiolchgarwch oedd yn had yn ei gynnal ac oedd wedi cael gwahoddiad i fynd i Nebo sydd yn agos iawn i Llanrwst y fanna. A dyma fo'n deithau tyd hefo fi fod yn i fath o gefn. A dyma fi'n mynd ac wrth gwrs bryd hynny oedd y gwasanaethau diolchgarwch yn llawn o ffermwyr a meibion ffermydd a gwragedd a plant ac yn y blaen. Ac oedd hogia y ffermdau i gyd yn eistedd yn rhes gefn. A dyma'n had yn dweud, o, eistedd fanna efo hynna. A felly fi oedd hi. Anyway, oedd buan iawn y dechreuodd yr hogia, ddeu storia i'w gilydd, a i'w chwerthin bach yn digwydd. Ac mi ath y chwerthin yn... Ac oedd yn had yn amlwg, bod o'n ddrwg i gliw, yn clywed be o'n digwydd yn y rhes gefn. A'r embarrassment, un o'r embarrassments mwyaf geis i'n ymwyd, oedd hi'n had ddeud o'r pulpit, Arwel, ti di eistedd yn y ffront o yma. A fe'n mi gerdded yr holl ffordd lawr a eistedd fanna. A gafwyd dim smic gyda llaw gan hogia ffermydd ar ôl yr rhybydd yna. O'ch gweld chi'n eistedd fanna yn rhyw fath o atgoffa fi o'r digwyddiad anffodus hwnnw flynyddoedd lawer yn ôl. Yn ogystal wrth gwrs, a bod yn equinox yr Hydref heddiw, mae hi yn ddiwrnod ola pythefnos o ymgyrchu sydd wedi bod yma sy'n ymwneud â Cymru masnach 10. Fel answyd hwn, 10 blynedd ar 20 yn ôl, gyda Cymru, y wlad gyntaf yn y byd, i ennill statws cenedl masnach 10. Ac mae yna fideo. Mae masnach 10 yn deg i bobl a'r blaned. Mae'n golygu talu pris teg, fel bod gan ffermwyr a chynhyrchwyr mewn gwledydd incwm isel a chanolig, incwm cynaliadwy ar gyfer cynnal eu teuluoedd a chymunedau. Mae cymunedau'n wynebu tywydd eithafol a chyneuaddau aflwyddiannus yn sgil yr argyfwng hinsawdd, mai nhw sy'n cyfrannu leiaf at achosion newid hinsawdd. Mae Cymru'n falch i fod yn genedl masnach 10, gan gefnogi prosiectau masnach 10 o amgylch y byd a thrwy gymuned llawr gwlad o grwpiau a sioplau masnach 10 ar draws Cymru. Gall yn oll wneud gwahaniaeth trwy ystyried y pethau rydym yn ei prynu, o ddillad a siocled, i beli a masgiau wyneb, gall llawer mwy o bethau na dim ond coffi a bananas fod yn bethau masnach 10. Felly dewiswch eu temau masnach 10, ac ymunwch â chymuned fyd-eang lle gallwn gydweithio i greu gwell byd sy'n fwy teg i bawb. Ie, masnach 10. A thema yr ymgyrch yma eleni oedd byddwch yn newid. Hynny yw, byddwch chi a fi yn asiantaethau i newid pethau, i wella pethau. Mae yna 10 ar 20 o wahanol gymunedau yng Nghymru sydd yn rhoi y flaenoriaeth i bobl ar blaned o flaen elw. Ddoedd wetha, o'n i yn sblot, o'na farchnad ethnig ac farchnad oedd yn canolbwyntio ar gynnyrch farchnad 10. O'na gyfeirion fanno at bananas, a coffi, a siocled. Ond mae yna gymnïau debyg i Cadwyn er enghraifft yn y gorllewin sydd yn canolbwyntio ar drio dod â nwyddau o wledydd difreintiedig i sylw ni, fel yn bod ni yn medru i prynu nhw. Ac wrth gwrs, holl syniad masnach 10 ydy yn bod ni'n trio sicrhau, wrach bod o yn golygu talu chydig bach mwy, ond yn bod ni'n trio sicrhau bod cynhyrchwyr, bod nhw'n ffermwyr bananas neu
fel mae'n digwydd bod, mae yna wynoedd erbyn hyn ar farchnad deg. Trio sicrhau bod y cynhyrchwyr hwnnw yn cael canran gwell o'r broses o werthu a prynu. A trio sicrhau nag ydy asiantaethau sy'n dod rhwng y cynhyrchwyr a ni fel defnyddwyr yn cael gormod o'r cyllid o'r broses honno. Dyna ydy holl syniad y peth. Ac yma, Llywodraeth Cymru, fel ydych chi'n gweld yn fan honno, wedi bod yn rhoi arian i hybu y broses yma ac i drio perswadio ni i drio derbyn mae cynnyrch masnach deg, bod cynnyrch masnach deg yn cynnig yr un safon a chynnyrch eraill. Heddiw, petai chi, bod y glaw yma yn ddrwg, ond mae gwyl fwyd y fenni heddiw, a mae honno yn un o'r digwyddiadau cenedlaethol y mae yr unigolion sydd tu ôl i'r fenter yma wedi bod yn ei hybu mwyn trio sicrhau bod yna ymwybyddiaeth o'r angen i gefnogi y fasnach deg. Mae yna rhyw anghydbwysedd enbyd yn y byd, mae'n does. Y cyfeithog yn cydgerdded gyda'r tlodion, ond ar hyd llwybrau sydd ddim rwsyd yn cwarfod o gwbl. Mae'r ddau fel petai nhw yn byw ar blanedau gwbl gwahanol. Dwi'n cofio, dwi wedi bod yn ffodus i deithio'r byd, ond dwi'n cofio'r sioc ges i mewn llefydd fel Sierra Leone neu Belarus. Gweld bod marchnadoedd yn fanno yn gwerthu un sigaret, un datan, un banana, un o bob peth, oherwydd oedd pobl ddim yn medru prynu dim mwy. A dwi'n cofio i ffwrdd chydig bach o fasnach teg, y sioc aruthrol ges i, o'n i sôn yn gynharach am y doliau yma o Rwsia. Fi sy'n ffodus i fod yn ddyddiwr yn Moscow. Ac ar y ffordd yno, mynd ar y tren o Llundain i Moscow, a mynd trwy Berlin ar y pryd. A mynd trwy checkpoint Charlie i ddwyrain yr Almaen bryd hynny. A cael y sioc rhyfedda o weld y tlodi oedd yn bodoli yn dwyrain Berlin ar y pryd, ochr draw i'r wal. Nid yn unig yn y bensaerniaeth, ond yn holl awyrgylch unigolion oedd nid yn unig yn dlawd yn ariannol, ond yn dlawd yn ysbrydol yn ogystal â phob peth arall. A mae'r sioc ges i o gerdded drwy checkpoint Charlie yn un o'r eiliadau hynny sy'n aros gyda fi ac wedi dylanwadu arnau byth ar hynny. Oedd yr eglwysi yn rhan hanfodol o lansio ymgyrch masnach deg yma yng Nghymru. Ac yn rhan o'r broses o gael a perswadio Llywodraeth yn 2008. A mae'r Alban wedi dilyn Cymru yn hyn o beth i wneud Cymru yn genedl fasnach deg. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, nid yn unig coffi a siocled ac yn y blaen, ond hefyd mae'r holl farchnad rwsyd wedi llwyddo i symud allan o brif gyfrifoldebau capeli ac enwadau crefyddol. Oherwydd, os ewch i'r archfarchnadoedd, mae'r co-op, enghraifft, yn un o'r siopau hynny sydd wedi arbenigo mewn hyrwyddo masnach deg. Mae Waitrose, dwi'n disgwyl bydda pob un ohonoch chi yn siopwyr yn Waitrose, wrth gwrs. Mae Waitrose wedi yn cyfrannu 2 filiwn o bunna y flwyddyn i ymgyrch masnach deg. Ac dwi'n siŵr bod yna, fel maen nhw'n dweud ar radio, dwi'n siŵr bod yna siopau eraill sydd hefyd yn gwneud yr un peth yn union. Ond mae llwyddiant masnach deg yn dangos ar ymgyrch ddechreuwyd yn y capeli ac fe fi
Dwi'n trio cofio Jeff Williams, dwi'n credu, yn arwain ar hyn, parchedig Jeff Williams. A maen nhw wedi llwyddo i gael y gymdeithas yn gyffredinol i dderbyn a'r masnachwyr mawr yma i dderbyn a gweld tegwch masnach deg. Wrth gwrs, bellach mae technoleg a gwyddoniaeth wedi gwneud i ffwrdd ar tymhorau. Gallai gael gael mwy o'r dion neu rwbob unrhyw amser o flwyddyn y byn hyn. A mae'n bosib felly deall pam bod rhyfeddoedd y tymhorau yn ara deg ddiflannu. A gwasanaethau diolchgarwch yn mynd y fyd. Dwi'n siŵr bod chi gyd yn cofio y gwasanaethau diolchgarwch fy'n rhan o'ch plentyndod chi. Dwi'n cofio capeli oedd yn cael ei haddurno. Bron ddylsach chi'n dweud bod yna gystadleuaeth rhwng y capeli i gael y capel oedd yn dangos y tymhorau orau. Fyddech chi, dwi'n cofio fel plentyn yn mynd i wasanaethau diolchgarwch, gweddio oedd pwrpas gwasanaethau hynny. A gweld ffermwyr i gragedd yn gweddio o'r frest yn y gwasanaethau hynny ac yn diolch i Dduw am yr anrhydedd o gael bod yn trin y tir ac yn diolch i Dduw am ei gyfraniad i'r broses yno. Chi'n cofio geiriau cyntaf y Beibl? Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Casglodd ynghyd y dyfroedd dan y ddaear i un lle ac ymddangosodd tir sych. Dywedodd Duw, dyged y ddaear dyfiant, llysiau yn dwy'n had, a choed ir ar y ddaear yn dwy'n ffrwyth, a had ynddo, yn ôl i'r rhywogaethau. Ac fe bu hi, a felly bu hi. Thema, fel o'n i'n dweud, masnach deg eleni, ydy byddwch y newid. You be the change. Tenantiaid i ni gyd yn gyfalu, cadw a chreu beth sydd gyda ni i'w gynnig. Da ni gyd yn gwybod am sefyllfa trigolion difreintiedig. Does dim esgus. Da ni'n ei weld e'n aml, da ni'n clywed amdano, da ni'n ddarllen amdano fo. Mynwn ni chwarae rhan yn y newid yna sydd ei angen. Ac ar 10 mlynedd ar 20 o fasnach deg, yn falchiwn ni fel unigolion ac fel cenedl am yn cyfraniad ni i'r fenter fach yma. Mwyn ei enw. Amen. Emyn 869, cyfeithiad ydy hwn gan Sian Rhiannon. Meddwl am fyd, heb un anifel, ac yn y blaen.
Organydd ac hefyd i Robin Lansoft a diolch i chi am eich presenoldeb. Gras sy'n Arglwys y Crwys, dy chariad Duw, a chymdeithas ysbryd glân, bydd o gyda chi oll. Amen.